Bugünlerde internet üzerinde dolandırıcılar çok arttı. Benim görüntümü ve sesimi kullanarak standart olan horlama protezlerini pazarlamaya çalışıyorlar. Aslında standart olan protezler benim hiç istemediğim, hep de sonuna kadar karşı olduğum protez tipi. Normalde ben kişiye özel yapıyorum. Fakat bazıları işte benim videolarımdan bazı kesitleri alarak standart protezlerin reklamlarını yapıyorlar. Eğer bunları görürseniz lütfen itimat etmeyin veya hatta bize de bildirirseniz iyi olur. Teşekkürler.